dinga hun rilruonga lo um chu a bul hang ṭan thei kan um ta hi kan lawm a, lawmthu kan hril che. Hi thu le hla inruolsikna ṭhangtu dinghai po khawm lungril ngaituona an hriethai khawm Lalpa, hriethiemna ṭha dam, varna ṭha dam, nangman inneitir ei la, iengkim kan thaw Pathien ropuina ni, kan hun po po inhungsienna kuta kan Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. Nuhai an nei tlawm bawk a. Ei zo kan naw, ei ring khawm kan naw. Hia. Nupuihai khawm. Acha. Nupui tieng hei ko hmasa ngei ta thu group. A khaw neituhai hmasa takin ei hei ko ding ni raw se. Inpakna hla 63 chang 1 a inthoka 11. Aw Pathien. Aw Pathien, nang chu ka Pathien i na, zingkar zawng ka ti che. Ram ṭawl chau tak, tui um nawna hmuna hin, ka hringna hi nangma ngaiin a dang char a, ka tisa hin a ngai che a nih. Chuong ang bawkin hmun inthienga chun ka en zing che kha, i thilthawtheina le i ropuina hmu dingin. I zainêmna hi hringna nêka a ṭhat lem leiin, ka hmur hin inpak ka ti che. Chuong ang chun ka dam sung po po chun inpak ka ti che a, i hmingin ka kuthai phar ka tih. Ka hringna hi tin le thaua khawp angin khawp a ta, ka bau hin hlim hmur putin inpak bawk a ti che. Ka khum lai zawla ka hriet zing che a, zana i chungchang thu ka sungtuo lai chun, nang chu a mi ṭhangpuitu i ni si a, i thla hnuoia chun hlimin hla ka sak ding a nih. Ka hringna hin a zui tlat che a, i kut changtiengin i mi kei hlak. Ka hringna sukbo tuma zawngtuhai ruok chu hnuoi hmun hnuoihnungahai chun lut an tih. Kawlhnam thilthawtheina kuoma pek ning an ta, sihalhai chan ni tang an tih. Lal ruok chu Pathiena hlim a ta, ama sala inkham taphawt chun ama chu sawng an tih. Khel hril hmanghai bau chu hipin a um ding a ni si a. Thu thienghlim lo ngaithla ngei ei tiu. Inpakna hla number 63 chang 1 a inthoka 11 chen. Aw Pathien. Aw Pathien, nang chu ka Pathien i na, zingkar zawng ka ti che. Ram ṭawl chau tak, tui um nawna hmuna hin, ka hringna hi nangma ngaiin a dang a char a, ka tisa hin a ngai che a nih. Chuong ang bawkin hmun inthienga chun ka en zing che kha, i thilthawtheina le i ropuina hmu dingin. I zainêmna hi hringna nêka a ṭhat lem leiin, ka hmur hin inpak a ti che. Chuong ang chun ka dam sung po po chun inpak ka ti che a, i hmingin ka kuthai phar ka tih. Ka hringna hi tin le thaua khawp angin khawp a ta, ka bau hin hlim hmur putin inpak bawk a ti che. Ka khum lai zawla ka hriet zing che a, zana i chungchang thu ka sungtuo lai chun, nang chu a mi ṭhangpuitu i ni si a, i thla hnuoia chun hlimin hla ka sak ding a nih. Ka hringna hin a zui tlat che a, i kut changtiengin i mi kei hlak. Ka hringna sukbo tuma zawngtuhai ruok chu hnuoi hmun hnuoihnungahai chun lut an tih. Kawlhnam thilthawtheina kuoma pek ning an ta, sihalhai chan ni tang an tih. Lal ruok chu Pathiena hlim a ta, ama sala inkham taphawt chun ama chu sawng an tih. Khel hril hmanghai bau chu hipin a um ding a ni si a. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tiu. Inpakna hla 63 chang 1 a inthoka chang 11 chen. Aw Pathien, nang chu ka Pathien i na. Aw Pathien, nang chu ka Pathien i na, zingkar zawng ka ti che. Ram ṭawl chau tak, tui um nawna hmuna hin, ka hringna hi nangma ngaiin a dang char a, ka tisa hin a ngai che a nih. Chuong ang bawkin hmun inthienga chun ka en zing che kha, i thilthawtheina le i ropuina hmu dingin. I zainêmna hi hringna nêka a ṭhat lem leiin, ka hmur hin inpak a ti che. Chuong ang chun ka dam sung po po chun inpak ka ti che a, i hmingin ka kuthai phar ka tih. Ka hringna hi tin le thaua khawp angin khawp a ta, ka bau hin hlim hmur putin inpak bawk a ti che. Ka khum laizawla ka hriet zing che a, zana i chungchang thu ka suongtuo lai chun, nang chu a mi ṭhangpuitu i ni si a. I thla hnuoia chun hlimin hla ka sak ding a nih. Ka hringna hin a zui tlat che a, i kut changtiengin i mi kei hlak. Ka hringna sukbo tuma zawngtuhai ruok chu hnuoi hmun hnuoihnungahai chun lut an tih. Kawlhnam thilthawtheina kuoma pek ning an ta, sihalhai chan ni tang an tih. Lal ruok chu Pathiena hlim a ta, ama sala inkham taphawt chun ama chu sawng an tih. Khel hril manghai bau chu hipin a um ding a ni si a. Ka lo um la ding, ro zalen lo mai. Hung ro zalen nauhai, Lalpa thlazar hnuoia fe ngei ei tiu, hnungtieng chu thlir lovin. Maksan ta ngei ei tiu, khawvel inhawi hi. Thlarau hringna tieng chu hnawt ei tiu. Hun a tlawm ta e, hriet lo karin, bo pang a ti khawvel hi. Hun le ni ei sungin, Lalpa thlazar hnuoia chengin, ama chawimawiin zing pumin kumkhuo a ding. a sukmual khawm, mihai ta dinga malsawmna intluntu ni nekin, lungngai beidongna le natna intluntu kan lo ni. I danhai chu vawng zing lang khawm, kan nun hin a phur suok zo naw. Sie thar ka ngai a nih, Lalpa. Chanchin ṭha mei ser i si ta, eng ding i mi ti si. Ka hringnun hlui chau hi nangin mi hung hlip ta pek la, keima ṭha rau in ti ta, mi siem pekin min nei tir rawh. Chang 1 inthokin chang 10. BSI Millennium a mi. Ka ko ko hung suok in ta. Poi deuin. Hieng tieng chair pakhat ei sie pek ri. Tlangval. Mission Veng, BYF. Thienghlim lo ngaithla ngei ei tiu. Thupuong suok bung 2 chang 1 inthoka chang 10. Efesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. Efesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. A kut changtienga arasi pasari chawia, rangkachak khawnvar sina pasari laia inlawn inlawn khan hieng thu hi a hril a nih. I thilthaw zie dam, i sin inrim zie dam, i sel zie dam, i suolhai i ngai thei naw zie dam ka hriet. Tirko ni si loa tirko intihai chu i fie bawk a, kelhlip an nih ti i lo hriet ta a. Selna i nei bawk a, ka hming leiin i tuor ta a, i chau si naw a. Nisienlakhawm, hi hi ka nei a nih. I hmangaina hmasa tak kha i ban tak leiin, chuongchun i tluk takna chu hre zing la, simin, i thilthaw hmasa takhai kha thaw nawk rawh. Chuong naw chun i kuoma hung ka ta, i sim naw chun i khawnvar sina kha a hmuna inthokin sawn ka tih. Nisienlakhawm, hi hi i ṭhatna chu a nih. Nikolahai thilthawhai i thei ta hi, chu chu kei khawmin ka thei ta ve a nih. Thlarauin kohranhai kuoma thu a hril hi, na nei chun hre raw se. A hnetu taphawt chu Pathien Paradis-a hringna thinga chu inpaktir ka tih, tiin. Chun Smurna kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. Hmasa tak le hnuhnung tak, thia hung hring nawk ta khan hieng thu hi a hril a nih. I ringum zie dam, i pasiet zie dam, nisienlakhawm i hausa si, Juda tak ni loa, Setan inkhawmna inhai i lem si a, Juda intihai i hril si zie dam ka hriet. I tuor dinghai i ṭi naw, ngai ta, fia i um theina dingin Diebol chun nangni laia mi ṭhenkhat hi tangna ina khum ding cheu a nih. Chun ni 80 hung tuor in tih, thi chenin ringumin lo um rawh. Chuongchun hringna lallukhum pek ka ti che. A pawl sa kan hoi pa kan. Pathien thu thienghlim lo ngaithla ngei ei tiu. Thupuong suok bung 2, chang 1 a inthoka chang 10. Thupui: Efesia kohran kuoma lekhathawn. Efesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. Efesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. A kut changtienga arasi pasari chawia, rangkachak khawnvar sina pasari laia inlawn inlawn khan hieng thu hi a hril a nih. I thilthaw zie dam, i sin inrim zie dam, i sel zie dam, mi suolhai i ngai thei naw zie dam ka hriet. Tirko ni si loa tirko intihai chu i fie bawk a, kelhlip an nih ti i lo hriet ta a. Selna i nei bawk a, ka hming leiin i tuor ta a, i chau si naw a. Nisienlakhawm, demna che ka nei a nih. I hmangaina hmasa tak kha i ban tak leiin. Chuongchun, I tluk takna chu hre zing la, simin, i thilthaw hmasa takhai kha thaw nawk rawh. Chuong naw chun i kuoma hung ka ta, i sim naw chun i khawnvar siena kha a hmuna inthokin sawn ka tih. Nisienlakhawm, hi hi i ṭhatna chu a nih. Nikolahai thilthawhai i theida hi. Chu chu kei khawmin ka theida ve a nih. Thlarauin kohranhai kuoma thu a hril hi na nei chun hre raw se. A hnetu taphawt chu Pathien Paradis-a hringna thinga chun infaktir ka tih, tiin. Chun Smurna kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. Hmasa tak le hnuhnung tak, thia hung hring nawk tak khan hieng thu hi a hril a nih. I rinumzie dam, i pasietzie dam, nisienlakhawm i hausa si. Juda tak ni loa, Setan inkhawmna inhai ni lem sia, Juda intihai hrilsietzie dam ka hriet. I tuor dinghai hi ṭi naw, ngai ta, fiea i um theina dingin Diabol chun nangni laia mi ṭhenkhat intangna ina khum ding cheu a nih. Chun ni 10 rinum tuor in tih, thi chenin ringumin lo um rawh. Chuongchun hringna lallukhum pêng ka ti che. Thupuongsuok bung 2 chang 1 a inthoka chang 10. Efesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. Efesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. A kut changtienga arasi pasari chawia, rangkachak khawnvar siena pasari laia inlawn khan hieng thu hi a hril a nih. I thilthawzie dam, i sin inrimzie dam, i selzie dam, mi suolhai i ngai thei nawzie dam ka hriet. Tirko ni si lova tirko intihai chu i fie bawk a, khel hlip an ni ti i lo hriet ta a, selna i nei bawk a, ka hming leiin i tuor ta a, i chau si naw a. Nisienlakhawm, demna che ka nei a nih. I hmangaina hmasa tak kha i ban tak leiin. Chuongchun, i tluk takna chu hre zing la, simin, i thilthaw hmasa takhai kha thaw nawk rawh. Chuong naw chun, i kuoma hung ka ta, i sim naw chun i khawnvar siena kha a hmuna inthokin sawn ka tih. Nisienlakhawm, hi hi i ṭhatna chu a nih. Nikolahai thilthawhai i theida hi, chu chu kei khawmin ka theida ve a nih. Thlarauin kohranhai kuoma thu a hril hi na nei chun hre raw se. A hnetu taphawt chu Pathien Paradis-a hringna thinga chun infaktir ka tih, tiin. Chun, Smurna-a kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. Hmasa tak le hnuhnung tak, thia hung hring nawk tak khan hieng thu hi a hril a nih. I rinumzie dam, i pasietzie dam, nisienlakhawm i hausa si. Juda tak ni lova, Setan inkhawmna inhai ni lem sia, Juda intihai i hrilsietzie dam ka hriet. I tuor dinghai hi ṭi naw, ngai ta, fiea i um theina dingin Diabol chun nangni laia mi ṭhenkhat intangna ina khum ding cheu a nih. Chun, ni 10 rinum tuor in tih, thi chenin ringumin lo um rawh. Chuongchun, hringna lallukhum pêng ka ti che. Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithla ngei tiu. Thupuongsuok bung 2, chang 1 a inthoka chang 10. A thupui: Efesia kohran kuoma lekhathawn. Efesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. Efesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. A kut changtienga arasi pasari chawia, rangkachak khawnvar siena pasari laia inlawn khan hieng thu hi a hril a nih. I thilthawzie dam, i sin inrimzie dam, i selzie dam, mi suolhai i ngai thei nawzie dam ka hriet. Tirko ni si loa tirko intihai chu i hriet bawk a, khel hlip an ni ti i lo hriet ta a, selna i nei bawk a, ka hming leiin i tuor ta a, i chau si naw a. Nisienlakhawm, demna che ka nei a nih. I hmangaina hmasa tak kha i ban tak leiin. Chuongchun, i tluk takna chu hre zing la, simin, i thilthaw hmasa takhai kha thaw nawk rawh. Chuong naw chun, i kuoma hung ka ta, i sim naw chun i khawnvar siena kha a hmuna inthokin sawn ka tih. Nisienlakhawm, hi hi i ṭhatna chu a nih. Nikolahai thilthawhai i theida hi, chu chu kei khawmin ka theida ve a nih. Thlarauin kohranhai kuoma thu a hril hi na nei chun hre raw se. A hnetu taphawt chu Pathien Paradis-a hringna thinga chu infaktir ka tih, tiin. Chun Smurna-a kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh: Hmasa tak le hnuhnung tak, thia hung hring nawk ta khan hieng thu hi a hril a nih. I ringumzie dam, i pasiezie dam, nisienlakhawm i hausa si. Juda tak ni loa, Setan inkhawmna inhai ni lem si a, Juda intihai i hrilsietzie dam ka hriet. I tuor dinghai hi ṭi naw, ngai ta, fiea i um theina dingin, Diabol chun nangni laia mi ṭhenkhat intangna ina a khum ding cheu a nih. Chun ni 10 rinum tuor in tih, thi chenin ringumin lo um rawh. Chuongchun hringna lallukhum pêng ka ti che. A hmasa takin ei ko hmasa tak a ni thei la, New Zion in hang ko hang don phawt raw hai se. New Zion Presbyterian Kohran lungphum phumtu kha tu am a na? Presbyterian Kohran lungphum phumtu kha tu am a na? PCI Saron. Tirko Paula in ieng ang kohran upahai am an nia, a let hnia chawimawi tlak a ti hai kha. Tirko Paula in ieng ang kohran upahai am an nia, a let hnia chawimawi tlak a ti hai kha. Saron Mission Veng. PYF tia inkona hmasa tak kha iem a ni? PYF ti hma ti nge ti. PYF tia an inko hma, an inkona hmasa tak kha iem a na? PYF tia an inko hma, an inkona hmasa tak kha iem a ni? Evangelist Calvinistic. PYF New Zion, an ni hi, thi man ti khan kum. John Calvin thi ni le a thla le a kum hril rawh. 1564, May 27. PCI in kohran ṭhuoitu nghet a ti hai kha tuhai am an nia? PCI in kohran ṭhuoitu nghet a ti hai kha tuhai am an ni? Minister hai, probationary pastor hai le kohran upa hai. Good. An ni. PCI indin kum kha iem a na? PCI indin kum kha hril rawh. 1906. Khasi ringthar hmasa tak hai kha tuhai am an nia? Khara le Khuma. Mizorama mi an ni kha. Upa inthlangna a tlinga ponghai vote hmu ding zat kha iengzam a ni? Kohran upa inthlangna a tlinga ponghai vote hmu ding zat kha iengzat am a ni kha? Kohran upa inthlangna a tlinga ponghai chu thlangtu po po hmun thuma ṭhea hmun hni ti naw. Geneva-a kohran siemṭhatu an ṭhuoitu inlar tak kha tu am a na? Geneva-a kohran siemṭhatu an ṭhuoitu inlar tak kha tu am a ni? G. Farrell. An ni. PYF Saron. Mizorama ringthar hmasa tak a ti hai kha tuhai am an ni? Khara le Khuma. An chi kha chu chu ching ta maw ni kin la. Lushai Hills Mizorama Welsh Missionary hmasa tak kha tu am a ni? Lushai Hill Mizorama Welsh Missionary hmasa tak kha tu am a na? Izo. An mak thei, hriet vang hai kha. An hriet vang. Kohran upa dinga thlangtlinghai hi tuin am a ordain hlak, a namdet hlak? Presbytery Moderator. Te naw ni hai. Kohran administration in a tum tak kha iem a na? Kohran inawp dan administration in a tum tak kha iem a na? Kohran mihai Lal Isu anga um dinga ṭhuoi khan naw. Siemṭhatna chungchanga John Calvin thilthaw ropui tak a lekhabu hming kha, a lekhabu ziek hming kha iem a na? Kohran siem ṭhatna chungchanga John Calvin thilthaw ropui tak a lekhabu hming kha iem a ni? Institute of Christian Religion. An thiem ba ba ka ring. Presbyterian kohranin a ngai poimaw em em pathumhai kha ieng am an nia? Mani intodel a ti naw, pakhatna. Assembly level-a Presbyterian Youth Fellowship indin kum kha iem a ni kha? Assembly level-a Presbyterian Youth Fellowship indin kum kha iem a na? Oi, thei ta aw, ṭhalaihai na. 1974. Mipui rorelna kohran kha ieng kohran am a ni? Mipui rorelna kohran kha ieng kohran am a ni? Ta lo ni tu. Chu ei hriet thei, dictatorship khom ni lo maw. Assembly level-a Presbyterian Women Fellowship indin kum kha iem a ni? 1986. Assam rama Presbyterian kohran indin kum kha iem a na? Assam rama Presbyterian kohran indin kum kha iem a ni? India ram indin kum kha 1924. Presbyterian kohran, hi ta Presbyterian Alliance of India, sinthaw tlang indin kum kha iem a na? 1875. Ha? 1875. An thiem aw ni te hi. 1875. Khasi Jaintia rama Welsh missionary hung lut hmasa tak kha tu am a ni? Kohran inhlungkhawmna insang tak kha iem a na? Kohran inhlungkhawmna insang tak kha iem a ni? General Assembly. Chu chu chin khi hi. General. Pathien kohranhai lam indika mi ṭhuoi khawmtu le ṭhuoitu arasi var mawi tak le ropui tak chun vanrama mi fesan tak. Ama hi tulai huna nun dan ṭha le thi dan ṭha mi inchuktirtu dinga Pathien mi pek a nih a ti kha tu am a na? John Calvin. Thiem e, John Calvin. John Calvin khan ni khat a darkar iengzam a inhlang? Darkar 5 chau a inhlang. Maw? Geneva khawpui le Europe rama, Europe ram suk changkangna dinga Academy of Geneva kha iengtik kuma indin am a ni? 1559. Ni tho. Academy of Geneva School ṭhatzie John Knox khan iengtin am a hril a? La san ta chu. Academy of Geneva School ṭhatzie John Knox khan iengtin am a hril? Khawvel hung hma inthawk Isu thu inchukna school tak a nih. I mark kha, 5 mark pe ro, a hriet naw ni chu. Chu chen chun sut tawp el ei ti. Chun chu that min che vel ta maw. Ni ro se. Isu nunnem nang hung ṭawng la i hril hluk mawi a um naw. Thlamuongnain i thu a sip a, i thuna Isu, lungrilin ka ngai che. I zangaina chu ka thlir a. Aw, i malsawmnain mi vur la.